Khamtung Zomite sungah dawi biakna a gol pen in pusa thoihna ahi hi. Pusa dawi a khiatna in i nu pianna lam a sisa pi le pute khalau hi a, amaute gu le gau, vang le sa kihtakna ahi hi. Hih kammal teng a tomkim in a sisa pi le pute khalau biakna cih ding hi a, kumsim in melhemna bangmah a nei lo voktal khat ta tawh thoi loh a phamawh dawi biakna ahi hi. Khangluite in i nu lam i pianna i pi i pute khasiasak leng i ngoi hong dok thei hi cih paunak nei uh hi. I piankhiatna i pi i pute taktak pen ngoidokpu kici a, i pu lam khempeuh ngoidokpu hi khin lo hi. I pute in i ngoi hong dok thei hi cihna in i ngoi hong dok takpi ding hi lo a, hong phuisamin hong hamsiat leh kithuak thei hi cihna ahi hi. Hih pusa thoihna mun pen inn sung tawngnung mun khatah tapbawl in ki-um tuam hi. I kam tawh pusa thoihna kici ngam loin inn sungpi kici hi. Inn sungpi a kithoih ciangin gamtat ziate tonna tawh kibang a, kongbiang sak lamah sesing khuam khat le gopi mung khat kiphut khawm hi. Tua gopi mung tungah sialsawl hiang khat hencipin a tungah akngenel lom khat le kelmul lom khat kikoih hi. A sagawh ding vok pen a tanute in innka tung pan a khekopin hencip a, a lai-ah sialsawl singmam khat khumin inn sungpi ah zawng phei hi. Tulpipa in phuisama tui a buah khit ciangin amah mah in tul khat tawh a teek dawtin go pah hi. Vok a sih ciangin tanute in innka tungah zawng phei kikin a gilbawl uh hi. A man ciangin dawizeksa a piak ding teng inn sungpi tap tungah kihuan a, a dang teng inn pualamah kihuan hi. Tua inn sungpi sahuanna tap tung pen ballei kici hi. Tua lai-ah salu hawmsuan nading salu sut kici khuam khat kiphut a, tua tungah kithoihna vok lutang le tulpipa vok gawhna tul kikoih khawm hi. A gei-ah tau khat kidawh a, a tungah lawh taneu khat omin a sungah dawizeksa a kipiasa taksih, satui, zutaksa cihte kilui hi. Tua tau tungah tulpipa vanzat teng zong bawmta paipel sikli nei khatin kikoihsak hi. Tua ni-in u le nau, sung le pute zong kisam thei a, amaute in sasimna zubel tung khat ciat tawi thei hi. Inntekte in zubelpi khat lup a, inn sung bangsakah kitung hi. Tulpipa in zu tepin thupha a piak khit ciangin zu kine thei pan hi. Sa a min ciangin inntek teng le beh sung teng sutnuai-ah kikhawm tuam hi. Tulpipa in taksih le sa tawh biakpiakna bawl a, tua sutnuai a om teng zutak kam khat ciat dawnsakin a lu uh sathau a nilhsak hi. Tua khit ciangin sa kine thei ta hi. Pupite pen inn limah a tuamin an kipia a, amau ciah mateng kuamah kiciah thei lo hi. Zehtanna thu ah a tongte ahih leh ni 9 sung tang a, a tong lote ahih leh ni 7 sung tang hi. A innkuan un ni 1 sung bek tang a, tua lo nidangte ah innteknu le inntekpa bekin tang hi. Nupa kop cing nawn lote in a innkuan sung khat peuhpeuh tawh tang thei a, a innkuan sung pan a om kei leh a zi ding le a pasal dingin a sutpi tawh kisim pahin tang thei hi. Tua lo a dang cina thoihnate ah cinate bek in tang hi. Sahawmna ah tulpipa ngah ding a phei meibang khat le a sungkaw namkim tawm khat khen in kipia a, tua lo a dangte u le nau kizopna bangin kihawm thei hi. Ahi zongin khua khat le khua khat, beh khat le beh khat gamtat zia kibang lo hi. Tua bang nite ah tulpi dang kikawm thei lo a, eima phung sung tulpipa bek mah kizang thei hi. Pusa thoihna pen a sisa pi le pute khalau biakna hi a, kum simin kibawl zom zo kei leh tua khalau in i bangkua sungah a ut bangin na hong sem thei hi cih upna ahi hi. Bangkua sung khatah a kilawm lo maizumna le zalatna khat peuh om leh a pusa in luhek hi ci-in tangthu theite in mawhsiat uh hi. Tua hi a, pusa i cih pen tua zah a a lauhuai, a kihtakhuai dawi nam khat ahi hi. Tua tawh kizomin a bangkua sungah supna baina le tuahsiatna khat peuh a neih ciangin zong pute pite lungkim lo hi, hong awi lo hi, tua bangin gamta nawn kei ni ci-in innkuan sung kithuhilhna in nei thei uh hi.